Hoile bi etu implement kuribole means eki state ase, means country to ekta ase na. Etu keneka means passport nisna hoise na moikhan karne to. Etu implement kuribole ki kam ase? Etu huda to na. Passport nisna bi nohoi, temporary apni khan ke ine etu pass nisna dia laga ase, to banabo lagibo. What is the use? Hello viewers, so welcome to my channel. Tia moi ekta video ani ase, etu to ILP la ase, Inner Line Permit. To tia Dimapur te lagu hoise ki banabo karne. Hoile to Kohima te thakise. Aru tia Dimapur te hoise. Etu ne etu saman khan ke janai di ase, non local karne ase etu to. Apni khan ke moi video dikha bole ase. Tahan ki ki reply di ase, kotha koi ase. Aro ekta non local para koise ki etu IPL to ki karne ase koina ase. Koi ase, olop para kotha koi ase. Saman jane ase ki Nagaland te enter kura to ILP lage. Nahole to naparibo koina ase. To apni khan ke moi video dikhai dibole ase, last te sai dibi. Aru apni khan wala video khushi hole please like, subscribe, share kori dibi. ILP to jane? ILP means Inner Line Permit. Acha. To Dimapur te implement hoise koa tu janis na, na itia jana la? Janise, hoile bi etu implement kuribole means eki state ase, means country to ekta ase na. Etu keneka means passport nisna hoise na moikhan karne to. Etu implement kuribole ki kam ase? Etu huda to na. Passport nisna bi nohoi, temporary apni khan ke ine etu pass nisna dia laga ase, to banabo lagibo. What is the use? Acha. What is the use of that pass? Acha. To apni to ILP to monjur nai? Nai, monjur, etu to sob manu kuri ase, kuribole ase. Etu to banabo lage, etu to compulsory ase. Moi koile nahobo. Hoile bi etu use ki ase, etu to nabuje na. Acha. Thik ase.